that Biswajit Debbarma, an innocent Tiprasa, has been killed on 21 November in Tripura by so many mob. It is a mob. He was lynched by a mob. He was not at all connected with the agitation or anything. He was only a fire brigade constable, an officer there, a staff working in the fire brigade department. Here we condole his death, and we request, we pray for the rest of his soul in peace in heaven. We appeal to all tribes people of Northeast to unite together and fight our enemies peacefully in a democratic manner as per the Constitution of India. Now, therefore, we light this candle in memory of late Biswajit Debbarma. We pray that his soul will rest in peace, and we pray for the peace and security of his family. Parke thor et tame. Amri ke longri hini meyong ke ho. Du nong Kerala. Ayah dah pakai ipan di kita. Ini kita cukup lagi. Ayah pakai ipan lebih di dong lah. Oke, Bang, oke, Bang. Oke, ulang, oke. Kami ladak bang bang ke nanti. Kita ni pakai yang kita ulang ni. Ada pakai sini lah, room dah. Non laku lah, oke, oke lah. Dong aku. Kecil dulu, Mak. Solian ta lo, Mak. Meghalaya lo. Candle ikut. Lam ningje. Late Biswajit Debbarma के उस घटना के क्या-क्या हुआ उस दिन में, कुछ समय। Today here in Diphu, Karbi Anglong, All Party Hills Leaders Conference is organizing a condolence program. We offer our sincere condolences to the family and loved ones of late Biswajit Debbarma. And today, we would like to tell the Tiprasa people that Karbi Anglong stands in solidarity with the Tiprasa people. We condemn the lynching of late Biswajit Debbarma, and we suspect that there were Bongo Sena agents among those mob who were involved in the lynching of late Biswajit Debbarma. It is an appeal to all the tribes people of Northeast India to stand in solidarity amongst the tribes people, whether it is Meghalaya, Mizoram, or any of the Seven Sister states. We have to be very strong, and we have to be in a very serious state as of now. So today we here, we are very sorry that we are late, but then still in our hearts we stand with the Tiprasa people. Thank you. Alanglitum haladak ke rong asar atumsi development akam anta klem-et ke mati. Rong asar api atumsi development akam anta klem-et. Government atum ta latum masi poisa ta pi. Live kali ke? Kalang lo. सबसे लेट विश्वजीत देवर्मा के बारे में आप थोड़ी इस प्रोग्राम के बारे में। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा, ये बहुत दुख की बात है कि क्रूएली, मतलब, लिंचिंग किया गया है कि विश्वजीत जो देवर्मा का जो मौत होना पड़ा। तो ये सब जो ये काम जो किया गया, ये मैं मानता हूँ कि ये बोंगो सेना ने किया है। और मैं त्रिपुरा सरकार को मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जिसने भी ये काम किया है और जिसमें भी इस जो ये लिंचिंग में इन्वॉल्व है, उन लोगों के ऊपर सख्त कार्रवाई किया जाए और इन लोगों के ऊपर ठीक तरीके से, मतलब, जो इन लोगों के जो काम किया है, इन लोगों के ऊपर, मतलब, केस भी होना चाहिए और हम लोग के भारत के जो नियम के तहत, लॉ के तहत उनके ऊपर, मतलब, थानते नहीं बोला। केस ना बोली। ठीक है, कोई बात नहीं। तो I am so sorry. तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जस्टिस होना चाहिए विश्वजीत देवर्मा को। This is my request to the government of Tripura and to the government of India. Thank you so much. Okay. Directly ke pupedet. Nangtum ke avelo pu ke pupedet. Amat EM ko abang ke latum sarpanch pu hedi. Hala Bihar, UP bethe ke sarpanch pu he. Hala sonsi Karbi Anglong le. Nang appoint em. Nang appoint em non. Dak si sarpanch. La api alar lo. habe lo. Non ke, la non BJP atum lo ke. Lapu ke. Non ilui, ilui jot lo. Council atum abang ke bang keklem tu atum lo latum. Council atum di kacherap atum lo la keklem. Jahar, Jahar, Jahar Chaudhary. Lasi non ako rong asar kapavedet ke aphansi non India si non appointment ke nangketoi lo Karbi Anglong India. Ajahak ke itum Karbi amonit en. Karbi amonit ajahak ke. Seta halatum ke Karbi lo tema, seta latum ke Karbi ateng le keklemji kali. Karbi ateng ke lake henu. Non lasi keklem. Rong asar atum ta la doklip bomlang, non anta doklip kle, arnisi pu ke pulo, lason nangne pu. Seta aphrang men pudun peme meder amat hedi, non ke bang BJP sorkar atum nangklemdet lapu. Oh, tenang, tenang, kan long, bungon pakai tak kami ko. Klem mati lo, nanglitum sur pak. Accha. Neli non ke pila rusi tu lah, sa ne lo wa, ne lo. Non ini lah. December last par along, ne ke ha January ke sini ya, long wa sini. An ya, po se long, lo, coba, coba ada sini. Oh. Neli hem ke dak hala bus stand hedi. Bus stand pen ekeng pen le dam 10 minute ko nai. La na. Oh. La bus stand hala bus stand he. Oh, oh, oh. Hala jail bar na si. Anta kalilo, dak amat lo. La bus ke-o-o hedi, bus orui titi he. Lapen hapu anung an atu. Oh. Lapu arlu chot di dam nangkok pu. Bekeng jok ladak. Aphrang DTO office lo dak. La DTO office building lo. Neli hem lo la. Minute 5. Arleng alam pen he. To. Pini la late Biswajit Debbarma kopusonsi lapuson alangli apran kachevaidunji ma laso aputhak Karbi Anglong arat aphan thetheni thanji aphansi suni lo sir. Tripura alamthu ke ilitum chini hurlo, haladak ke Bongali Hindu atumsi chodet. Tribal atum aphan anta alongle anta thilaplo. Lapen political ajakong ta thilaplo. Latum aphan. Lapen kecho kejun kadokave ta sungpiklo latum aphan. Kapithi kadokave titi. Lasi arnisi hala Riyang bru atum aphan non ningkan 30 lo alanglitum aphan longle ta pipedetsi refugee pu pu amat refugee camp alongsi pedorui. Latum aphan dak Tripura angbong aphrang pen ta Tripura asor apot lasi Tripura along pedonang pu kipu apot Inglong aso atum an lapen Tripura arecho amat ta pulo Tripura angbong pedonangji pulo. Amat Bongali atum thurpak. Tribal atum ke Tripura along ke pedolong nangne pujo. Lake Tripura tribal atum ke dak asor kali, dak pen dam nangji pusi Bongali atumsi tribal atum aphan kephlung thu. Alam abang ke lason. Amat la kephlung ahut Bongali atum thurpak thurpaklo, arni arni lo, kechok ketheng monit atum aphan lapuson lo, amat laso ahut la Biswajit Debbarma ke hithi kedam, alangli ke fire brigade along kam keklem abang, alangli ke hala thangta chophodunte abang, alangliphan tumkek amat, alangliphan la monit ke-ongso kali, muluk atum, la Bongali amuluk atum theng hurhur amat pithilot, thengbok lapujo. Arnisi November 21 arni. Lasi non soluk sodak atomon si Tripura ke dobom. Lasi haladak Tripura atum ke non ke amonit ta ong-epiklo, non ilitum Karbi Anglong ta lasonsi non ke cheplanglo. 1950, 1951 aningkan ke Tripura tribal atum muluk bang 500 angbong pen bang 79 do. Seta non ke alanglitum muluk bang 500 angbong pen tribal atum ke bang 22 vetlo non ke. Ko-an a minority ong-epiklo alanglitum thangta chedan un-e. Alanglitum aphan Sixth Schedule a council le pi sita lata alam jongjong. Athema Sixth Schedule along ta Bongali atum si jat ta klem-et lapen longle kacheron patta kipi an ta state government si state sorkar si alanglitum aphan pithurong lapu council pen le kapipi kali lapuson si hadak bilo. Si la inglong aso atum ke chedan bomlo, kopuson lo ma kachiru, ahut pen de kachiru, kachiru saise lo. Lamasi non kesung binong lo hala Tripura ke. Lasi son thakthak si ilitum Karbi Anglong ta non lasonsi Bongo Sena atum ilitum aphan nangkepithi, nangkephlungji aphan si non chesik bomlo. Ilitum Karbi atum ke chini pememe laso alam. Lasi la chini nangji laso alam lapen ilitum ta Tripura asor aphan ebang amat le dun ra rapdun thekthe seta ining pen ke ilitum rapdun nangji pusi nelitum la Biswajit Debbarma aphan kapithi apot nelitum ning ke-oi asin chepaklangdunlo pini. Ladak Ru Semson Sing Ingti Memorial Park along Diphu. Netum APHLC pensi labang keklemlo lapen la along ilitum Amri ahabe kethe Longsing Bey akehai ta nangchetongdunlo. Lapen alangli ke menmen si nangphodunlok, amatsi alangli ta ning karong pensi nangdodunlo. Lapen nelitum do-o-e sita ingjir marli atum pen nelitum dak klem rapetlo, ingjir marli korte marli atum pen. Chorolo sir.